Konsentrasi, pakhoso' ngèdingngaghi, malè bâdâ ollèna. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saongghuna engko' khalaqna adhâddhiyâghi engko' al-insana dâ' bânnya'-bânnya' manossa. Fi ahsani taqwim. È dâlem sebaik-baik, è dâlem sebagus-bagussa bentuk atabâ potongan. Dhâddhi, manossa ka'dinto ècipta'aghi bân Allah Ta'ala sebaik-baik bentuk atau potongan daripada makhluk yang lain. Manossa bân ajâm mapanan, manossa bân bi' mapanan, manossa bân ghâjâ mapanan, manossa bân kararowè mapanan. Dhâddhi, Allah menciptakan tidak sia-sia. Manossa panèka pamapan bân Allah Ta'ala. Kora kalambhiyân. Kora kalambhiyân. Mon ta' kalambhiyân. Coba Andre jârèya, bângkangèn. Papolong bân bin Pak Sadi, Pak. Padâ tamparè kèya. Nah, bâ'na nembi' kèya. Engkana, ana, Dre. Kodhu akalambhi. Kodhu akalambhi. Dhâddhi, "Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim," engko' adhâddhiyâghi dâ' manossa, arèya dâri sebaik-baik bentuk. Dâri dhahirnya bân batinnya. Dhahirra mapan, kolè'en ta' padâ bân bi'. Makè abulu, buluna mapan. Coba bân pas abulu ngambi' jârèya. Paè papotè ta' lengngenna jârèya. Yâ, èlongnga pas bâdâ buluna bân. Ta' lè? Ngartè? Bibirnya buluna. Ta' lè? Ta' lebur. Jadi, sebaik-baik bentuk, baik dalam zahir maupun batin. Apa yang dimaksud zahir bân batin? Zahirnya, luarnya jasadnya manusia panèka bhâghus, dâlemma bhâghus. Manossa èberri' pèkkèran bân akal oleh Allah yang sempurna. Mon embi' hewan, nèka pèra' ghun èberri' akal, ta' èberri' pèkkèran. Punya akal dia. Bagaimana punya akalnya? Mon bâjâna lapar, nyarè. Yâ, mon sè ta' ètamparèn nyarè. Mon sè ètamparèn sabâ' è kandhângnga, adhârât. Wah, lapar la. Mbè', lapar la. Aro tandhâ. Jadi, hanya bisanya pèra' ghun andi' akal, ta' andi' pèkkèran. Artèna, mon embi' rowa èyèrèt, ompamana èghibâ ka tempat yang sunyi, èbelliyâ ta' èbelliyâ ta' ngaonèngè, karna ta' èberri' pèkkèran, pèra' èberri' akal bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga karna ta' èberri' pèkkèr bân Allah, makè ta' akalambhiyân, ta' todus. Embi' abângkang ajhâlân ka pasar, sapè abângkang èbuwâ' montor, ta' todus. Kèng mon pas manossa sè èberri'in pèkkèr bân akal, jârèya pas pèkkèr atabâlik. Tadâ' pèkkèr, ghun akal malolo. Èjhâlân malolo, bân. Nèka sè lebbârrâ bâddhâ, ta' ngurus, yâ la. Ta' ngurus, karè akal la, pèkkèrra tadâ'. Kèng nyaman ta' sakè'an, yâ. Makè tèdung neng tengnga lorong, tèdung è bâbâ sabâ', ta' sakè'. Kèng èonjhâng orèng ta' ghellem, yâ, bân. Ta' endâ' la èonjhâng orèng. Dhâddhi, manusia panèka bân Allah Ta'ala èparèngè bentuk sè bhâghus, ma'lè manossa mèkkèr. Ma'lè manossa kèr-mèkkèr. Terus kemudian, para tarètan, saamponna kita diwujudkan sebagai manusia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pas abâ' bâdâ pertanggungan jawab dâ' ka Allah. Dengan kata lain, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Saongghuna kita, saongghuna kaulâ panjhennengngan, lillahi panèka milik Allah, Wa inna, bân sasongghuna kita, ilaihi, dâ' ka Allah, raji'un, bhâkal abâli. Kapan pertanggungan jawab? Ghu'-agghu' bilâ ampon abâli dâ' ka Allah. Kita datang dari Allah, akan kembali kepada Allah. Kita datang telanjang ke permukaan bumi, maso' ka lem bumi abângkang. Arèng mon rèng Kristen, arèng mon rèng Nasrani, matè akacamataan celleng, adasi, pakè jas, pakè sepatu, pakè parfum. Dâ' emma'a rowa jhâ' ta' bisa ajhâlân. Jhâ' la matana ta' bisa geddhebân. Dâ' emma'a. Jhâ' rèng neng dâlem kobhur la ètono ma' ghi' akalambhiyân. Dhâddhi ghânèka para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan malè bisa mèkkèr, malè mèkkèra ghellâ' abâ' nèka abâliyâ dâ' ka Allah. La bilâ ampon abâli, pertanggungan jawab atas perbuatan kita selama odi' è alam dhunnya, ghu'-agghu' bhâkal ètanya'a. "Wa man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sapa orèng sè ngalakonè, sapa orèng, faman ya'mal, dhinèng pasèra orèng, ya'mal, sè ngalakonè pasèra orèng, mitsqala dzarratin, seberat biji sawi, misalla. Seberat kalèmbângnga bilis podhâk, misalla. Dicontohkan seperti itu, seberat kalèmbângnga bilis podhâk. Khairan yarah, sebuah kebaikan, yarahu, panèka bhâkal ditunjukkan, èpatao bân Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, orèng sè ngalakonè kalakowan jhubâ' sekecil apapun perbuatan dosa, nanti di akhirat yarahu, akan diberitahu oleh Allah, "Ya', lakona bâ'na è alam dhunnya." Sekecil apapun, panèka bhâkal diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, bongkong, ghi' ta' èparèngè onèng, ma'lè ta' todus kaulâ bân panjhennengngan paghi' è ajunan Allah. È alam dhunnya bhuru usaha napa? Usaha apa? Tèdungnga. Usaha napa? Usaha nyarè salamet lèbât alako bhâghus. Ulama memberikan dua jalan dâ' kaulâ bân panjhennengngan sopajâ dhâddhi salamet paghi' neng è ajunan Allah, èngghi panèka ada kalimat tazkiyatun nafsi, bâdâ kalimat tazkiyatut tahliyati. Bâdâ dua kalimat. Tazkiyatun nafsi panèka menyucikan diri, memurnikan diri, membersihkan diri dari dosa-dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nyamana tazkiyatun nafsi. Lèbât ponapa? Lèbât asoda, lèbât alako bhâghus dâ' bhâlâ tatangghâ. Lèbât pengucapan-pengucapan yang baik dâ' ka tatangghâ, lèbât ma'rèpat jhâ' dheng-nyorodheng ka tatangghâ. Bibir senyum. Bibir kodhu senyum ka tatangghâ. Ma'rèpat, dâ' iyâ. Jhâ' lik-mandellik, dhep-keddhebbhân bhâi. Tèmbhâng mandellik, bhungo' dhep-keddhebbhân. Arapa ma' dhep-keddhebbhân? Jerpen. Senyum, jhâ' nyot-meronyot ka orèng. Tadâ' apa, tadâ' omba', tadâ' angèn, tadâ' kèlap, tadâ' ojhân, moro la moro dung. Enga' ajâm budhu'ân, nembhung malolo. Nèka napa menga' nèka? Jadi kita panèka harus berbuat baik kepada orang lain atau sesama lèbât lesan senyum. At-tabassumu shadaqatun. Senyum panèka, mon ta' andi' sè kasadhâka'a pèssè mènta tadâ', ya, harta benda gak ada, senyum bhâi la, lèng-lèlèng bhâi ka tatangghâ. Senyum. Senyum. Katemmowan bân kanca, senyum. Katemmowan bân bi'en Yusadi, senyum. Senyum adalah sodakoh. Ngartè, Bil? Kèng mon ka rèng ta' kennal, jhâ' senyum, Bil, ghibâ, bân. Èghibâ. Maksudnya sakanca'an, satu saudara muslim, sè ampon onèng, sè ampon ta'aruf, sè ampon saling kenal, kita napa memperbanyak sedekah lèbât senyum. atabâ lèbât tenaga, pèkkèran. Sedekah lèbât tenaga bâdâ, lèbât pèkkèran bâdâ. Bâdâ sedekah lèbât tanang. Nolongè tatangghâ ta' bu-ambu, tatangghâ rèpot èyentarèn, ra-kora èyentarèn, terros kemudian sa-sassa èyentarèn, nèka nyamana sedekah lèbât tenaga. Lèbât pèkkèran membantu. Orèng sè sompek èyentarèn, èbhânto pèkkèran. Nèka dhâddhi sedekah. Ta' andi' harta benda, torè ca'na sè ghellâ', lèbât tenaga, nèka dhâddhi sedekah, lèbât senyum dhâddhi sedekah, lèbât tebbhân ma'rifat dhâddhi sedekah. Katambâ'ân èlmo, para tarètan. Dhâddhi, daripada kita nyot-moronyot ka orèng, bângo', napa? Senyum. Kar mon senyum can ri'-bâri'ân, ca' ngangghuy lipen sè kar kandel rowa, ta' lebur jâ. Lipenna kandel senyum malolo. Ta' lebur jâ. Jhâ' rèng mon lipen kandel rowa pas èman orèng. Entar dâ' yu, entar agugu. Entar agugu, ngoca' abubu, abubu, agugu. Èman ka lipen, èman ka lipen. Nyamanan sabiyasa to' sapan lipen dâ' rè lebur ngabâssaghi. Asli dâri Allah, arè asli dâri Allah arè la. Mon ko' dhibi' ya terus terang, sennengngan ngabâssaghi na'-kana' binè', rèng seppo, rèng ngodâ, nèka ta' alipen mon. Kamma binè ghulâ toman lipenin, mon ta' kèng cocok-ngècok ka ghulâ. Kadhâng cok-ngècok ka ghulâ, ghuru. Alipenan kadhâng pès-tèpès, ghuru. Mon ghulâ sennengngan ta' alipenan, ta' onèng. Mangkana ngabu tomang bibir. Senneng ngabâssaghi. Senneng. Karena soalnya ghânèka asli dâri Allah, asli dâri Allah. Enjâ', ta' nyalèrè, Bil, jhât bâdâ bibir sè ngabu tomang, jhât, Bil, bâdâ, Bil. Biru tegar ngabâssaghi, ro. Biru bâdâ. Jhât bâdâ. Itu memang dari Allah. Ya, carana mon terro mèra dâ' remma kèkè'en, kèkè', kèkè'. Kor jhâ' ta' santai, ta' loka. Pakè dâlem kènè', so kènè' ra kaca'an, bân. Mèra, gitu. Para rabu, para tarètan, lah ini sebagian daripada menyucikan diri, berbuat baik atas abâ' bân atas orèng la, tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun, kami ta' tao dhâggi' ètanya'aghi, ya. Ta' tao dhâggi' ètanya'aghi. Apa tazkiyatun nafsi? Ayo, apa tazkiyatun nafsi? Tazkiyah. Tazkiyah panèka zaka yazki. Zakat itu termasuk tazkiyah. Menyucikan diri lewat zakat. Itu bahasa Arab. Tazkiyah panèka adalah menyucikan diri, membersihkan diri, memurnikan diri. Lèbât wudu, lèbât sholat, lèbât puasa, lèbât bhâghus ka tatangghâ ca'na sè ghellâ', sebagian daripada tazkiyatun nafsi. Umrah ka Mekkah Madinah, tazkiyatun nafsi. Haji ka Mekkah Madinah, tazkiyatun nafsi. Bhâghus ka rèng seppo, tazkiyatun nafsi. Bhâghus ka ghuru, tazkiyatun nafsi. Jhâ' mosowan bân ghuru sènga'. Terus kemudian para tarètan bâdâ polè wa tazkiyatut tahliyah. Ini kasebab berrâ', dan ini tidak akan pernah diajarkan oleh para kiai atau guru langghâr para panjhennengngan lambâ'. Ta' toman nèka sampèyan. Napa tazkiyatut tahliyah? Tazkiyatut tahliyah adalah penyucian diri lèbât mandi taubat. Toman mandi taubat. Toman mandi tobat. Ngakoè, mon pajhât enten-enten. Berarti ghuru lambâ' ta' ngajhârin. Ini meningkat, pon èlmona panjhennengngan meningkat. Ma'lè onèng sampèyan bâdâ mandi taubat namanya. Apakah mandi taubat kodhu ngabi' pèttong sombher? Bhunten. Bhunten. Mandi taubat panèka bâdâ niyat cokop neng è compo' atabâ neng è songay, kèng panjhennengngan ta' ollè telanjang bulat, kodhu ngangghuy pakèyan tellessan. Nèka carana mandi taubat. Nawaitul ghuslat taubati, nawaitul ghuslat taubati lillahi ta'ala. Niyat kaulâ mandi taubat Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandi la, nyellem. Iyâ, nga' rèng adus rowa. Nga' orèng, can rèng lambâ' adus. Mon can rèng satèya mandi janabat. Mandi? Mandi janabat. Rèng binè' marè ghulur bân lakèna ro. Ro nyamana kodhu mandi janabat. Mandi janabat. Mandi junub. "Wa in kuntum junuban fattahharu." Lamon bâdâ bâ'na jârèya kabbhi junuban, dâlem kabâdâ'ân junub, fattahharu, maka dhuli-dhuli asasoccè. Lah, rèya penting rèya. Ko' dhâng-kadhâng ngabâssaghi rèng binè', mèra polong tèdung bân sè lakè', sè mandiyâ kol 9 abân. Ta' ollè nèka. Ta' ollè. Mon ghi' lambâ', ghi' tadâ' somorra, kan bânnya' sombher è budiyân. Sè mandiyâ tolo. Kol 9, iyâ arapa mon mandiyâ tolo kana'? Hah? Mon mandiyâ tolo berarti ampon lastarè apolong sareng keluarga. Ghânèka ma' takèr mandi kol 9, iyâ, ta' ngartè ka hokomma. Lah, mon panjhennengngan è dâlem junub, maka fattahharu nèka fi'il amar, fattahharu maka segeralah bersuci. Dhuliyân. Marè mangkèn, mandi mangkèn. Jhâ' ghi' tunda lagghu'. Kenapa? Nèka hokom. Sampèyan tako' takèr ngennèng ngènom, tako' takèr ngennèng adhâ'âr, ghi' ta' mandi. Mon takèr sampè' ngennèng adhâ'âr, ghi' ta' mandi, butèr sè maso' ka dâlem tabu', adhârât, ajerrit ka Allah Ta'ala mènta kalowar. Ta' kowat neng dâlem tabu'. Akhèrra, ghânèka pas ngonjhâng ta' barokah dâ' ka rejhekkè sè èkaol. Nèka penting, kènga'è nèka. Penting. Nèka hokom. Mandi janabat, mandi junub. Lah, dua, tazkiyatun nafsi bân tazkiyatul tahliyah. Tazkiyatun nafsi panèka lèbât can sè ghellâ' pergerakan luar sampè' dâ' ka atè. Sampè' dâ' ka atè, sampè' bâdâ sala sèttong sahabat menceritakan dâri dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi lamudghatun, idza saluhat saluhal jasada kulluh, wa idza fasadat fasadal jasada kulluh. Ala wa hiyal qalbu." Rawahul Bukhari wa Muslim anin Nu'man. Sè nyarèta'aghi dâri Imam Bukhari wa Muslim, anin Nu'man, dâri sahabat Nu'man, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Inna fil jasadi," saongghuna bhâdhân jasad, saongghuna jasad, "lamudghatun," panèka ada sebuah daging neng è dâlem bhâdhân, "idza saluhat," bilâ bhâghus daging ka'dinto, "saluhal jasada kulluh," maka bhâghus sadhâjâ anggota bhâdhân. Jadi, neng è dâlem bhâdhân panèka ada sebuah daging yang jika daging panèka bhâghus, maka sadhâjâ anggota bhâdhân bhâkal noro' bhâghus. "Wa idza fasadat fasadal jasada kulluh." Bilâ rosak daging ghellâ', "fasadal jasada kulluh," maka rosak sadhâjâ anggota bhâdhân. Ala, enga'-enga'a, "wa hiyal qalbu," èngghi panèka atè. Bilâ atè mapan, mapan sadhâjâ anggota, bilâ atè rosak, rosak sadhâjâ anggota bhâdhân. Pamapan atèna malè bhâdhânna ta' Ètemmona atè panèka mapan. Ètemmona atè panèka rosak. Ètemmona bilâ atè panèka mapan. Pertama, mon abu-dhâbu ka orèng, mapan. Mon abhânta ka orèng, bhâghus. Mon abhânta ka orèng ta' ghârbis, ro, bhâghus, mapan, nyaman. Ta' ngècèpèk jâ dhâddhi orèng. Ta' ngècèpèk, ro, ta' abhânta malolo maksudnya. Karena mon abhânta malolo rowa dilarang oleh Rasulullah. Ta' ollè. "La tuktsirul kalama bi ghairi dzikrillah, fa inna katsratal kalama bi ghairi dzikrillah, fa innahu ya'ti qaswatal qalbi." "La tuktsirul kalam," jhâ' nya'-bânnya' bâ'na, jhâ' nya'-bânnya' aomong bâ'na, "bi ghairi dzikrillah," salaèn nga'-ngènga' urusan Allah. Mon urusan Allah, mayu. Mayu. Bu Endra bân Yusadi, Yusadi bân Bu Endra. Mon akipan, yu. Dâ'emma? Iyâ, mayu la wadu'an. Tadâ' imamma. Lah iyâ, mayu dhâddhi, iyâ. Lah, ghânèka terros, manakib bân sapa polè? Iyâ la, mayu la, ghu-lagghu nyarè orèng polè. Manakib neng dhi, mangkè neng ghâl-tegghâl ta' apa-apa. Nèka manakib tentang urusan Allah, adzikir tentang Allah, bhâghus. Ollè makè saarè pèttong kalè èkacaca'a bân sampèyan nèka bhâghus. Sènga' mon kèng laènna dâri ka'dinto, ta' ollè bân Kanjeng Nabi. Kenapa? Kalamon orèng mabânnya' bhânta tanpa ingat Allah, tanpa yang dibicarakan bukan urusan Allah, bhâkal madhâteng ghâlina, apa polè sè èkaomong bân-bân jutaan, padahal toman nekkem, jâ. Sè èkaomong urusan dhunnya jutaan. Sè èkaomong jutaan, miliaran, triliunan sè èkaomong bân arè. Padahal abâ' ta' toman nekkem, jâ. Ajâriyâ bisa madhâteng ghâlina atè kapeggellin orèng. Mangkana bârâmma, ayo neng ngomong, ètemmona jâ' mon atè panèka mapan, war-kalowar dâri lèsan. Keluar dari lesan, keluar dari bâbâ jiyâ polè. Nyanyi-nyanyi orèng èkento'en, nyarè orèng èkento'en, ro ta' bhâghus jâ atèna. Ta' bhâghus jâ. Nyanyi orèng èsègal, bi' sokona. Jhâlân-jhâlân èsègal bhender bi' sokona. Ta' mapan jâ atèna. Jhâlân-jhâlân nomor torkobâr ngaro. Ro ta' mapan jâ atè, tanda hati tidak baik. Tanda atè ta' bhâghus. Lah, ma'lè atè panèka bhâghus, para tarètan, torè han-tahan, rèm-rèm lèbât èlmo, lèbât pangartèyan. Dhâddhi, pahamin, bilâ ampon atè panèka bhâghus, war-kalowarra bhâghus. Mon atè panèka ta' bhâghus, war-kalowarra jhughân ta' bhâghus. An Umar radhiyallahu anhu annahu qal, dari sahabat Umar, sahabat Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi panèka adhâbu, "Annar rajula la yakhruju min manzilihi wa alaihi minadz-dzunubi mithlu jibali Tihamata, fa idza sami'al ilma khafallah, wa istarja'a min dzunubihi fayansarifu ila manzilihi wa laisa alaihi dzambun. Fala tufarriqu majalisil ulama, fa innallaha lam yakhluq ala wajhil ardi akramun min majalisihim." Sahabat Umar adhâbu nga' nèka, "La yakhruju, innar rajula," saongghuna orèng lakè', ini dicontohkan ke seorang laki-laki. "La yakhruju," yaktèna kalowar pasèra orèng lakè', "min manzilihi," dâri romana. Lakè' bân binè' kalowar dâri compo', "wa alaihi minadz-dzunubi," bân è attas orèng lakè', tettep è attas orèng lakè' bân orèng binè' sè kalowar dâri roma panèka, "minadz-dzunubi," dâri orèng sè rajâ dhusa. Dâri orèng sè bânnya' dhusana. Kalowar ka ka'emma panèka, seperti apa dosanya? "Mithlu jibali Tihamata," akadhiyâ Ghunong Tihamah. Enga' napa Ghunong Tihamah? Ghunong Tihamah adalah yang berada di Jazirah Arab, di sekitar Laut Merah. Laut Merah panèka kennengnganna pertumpahan darah kaum Fir'aun yang mau menyerbu Nabi Musa, akhirnya bân Allah Ta'ala ta' èpèyak. Nabi Musa diberi mukjizat lèbât tongket, cokop èpokollaghi mèyak tasè', lèbât Nabi Musa bân om-kaomma, pas Fir'aun juga dengan para tentaranya mengikutinya, saamponna entas kabbhi kaomma Nabi Musa, pas karè Fir'aun bân para tentara neng tengnga tasè' pas èantemmaghi bân Allah Ta'ala, akhirnya banyak yang mati dan mengeluarkan darah, pas dhâddhi Laut Merah. Lah, di sekeliling Laut Merah panèka nyamana Ghunong Tihamah. Ompama dhusana sampèyan akadhiyâ Ghunong Tihamah rajâna, fa idza sami'al ilma, lalu kemudian keluar dari rumah menuju majelis. Kalowar dâri compo', dâteng dâ' ka tempat-tempat pangajiân, dâ' tempat shalawat nariyân. Parlona apa? Idza sami'al ilma, parlona mèrengngaghi pas bu-dhâbu èkaandi' bân sampèyan, lalu kemudian saamponna maso' èlmo panèka, khafallah, sampèyan pas andi' parasaan tako' dâ' ka Allah. Marèna èlmo maso', pas tako' ka Allah. Pas tako' ka Allah. Wastarja'ah. Bân kemudian orèng panèka selalu membaca istarja. Napa istarja? Can sè ghellâ', kembali kepada judul awal, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nèka istarja. Membaca istarja, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saongghuna engko' lillahi panèka kaangghuy Allah, bân dâ' ka Allah engko' abâli. Kita abâli. Lah, bilâ orèng panèka ampon selalu mengingat-ingat ka'dinto, jhâ' mon engko' dâri Allah, bhâkal abâli ka Allah, maka orèng panèka bhâkal èsapora dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayansarifu, bilâ ampon palèman, ila manzilihi, dâ' ka compo'na. Dâpa' ka compo'na sampèyan? Rahel, anak ganteng, diam dulu ya. Palèman dâ' compo' masing-masing, Allah nyapora dhusana. Pokok tako' dâ' ka Allah. Iyâ, mon pas tabâlik sampèyan ngoca', "Engko' lesso entar ka rebbhuwân apa, padâ pidato malolo." Cermet kok. Arapa ma' cermet engko', engko' ta' kabuwâ', ta' bisa engko' ngarowa, ta' bisa. Lah, mon la ta' bisa, cokop sompet bhâi la kopèngnga. Cokop sompet kopèngnga, ghân longghu pon ollè ghânjhârân. Mon ta' bisa amèrengngaghi, ghân longghu ampon ollè ghânjhârân, ghân longghu dhusana èsapora sarengngan Allah. Napa polè sampè' mèrengngaghi, pas andi' rassa tako' dâ' ka Allah Ta'ala, pas akhèrra Allah Ta'ala membalas, "Wa laisa alaihi dzambun," pas tadâ' alaihi, è kaandi' orèng sè dâteng dâri pangajiân, dâri majlis dzikir, dâri majlis sholawat, pas ta' ngaghungè amin Allahumma. "Fala tufariqu majalisil ulama," bân ta' ollè apèsa sampèyan majalisil ulama dâri majlissa ulama, dâri majlis sholawatan ta' ollè apè. Dâri majlis sholawatan ta' ollè, mon parlo ngajhâk, "Fa innallaha lam yakhluq ala wajhil ardi," maka saongghuna Allah Ta'ala ta' adhâddhiyâghi pasèra Allah ala wajhil ardi, di permukaan bumi, akramun, palèng moljâna sesuatu èngghi panèka min majalisil ulama, pèra' ghun majalisil majlis, Allah tidak menciptakan suatu kemuliaan di permukaan bumi, pèra' majlis sè èpamoljâ sarengngan Allah. Majlis-majlis yang lain tidak dimuliakan oleh Allah. Majlis gerdu, majlis epos, majlis yang lain sè ta' terisi pengajian, sè ta' èssè sholawatan, ghânèka majlis yang tidak dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ghânèka, sampèyan ta' ollè toju' neng è majlis sè è dâlem majlis ghellâ' tadâ' ulamana Allah. Mon la bâdâ ulamana Allah, bâdâ orèng-orèngnga Allah, bâdâ orèng sè ngajhâk dâ' ka Allah, maka panjhennengngan wajib akompol di dalamnya. Kenapa? Karena sampèyan panèka bhâkal èhapus bân èsapora dhusana walaupun tidak membaca Mangkè ta' maca istighfar, astagfirullah, ta' parlo. Ghân longghu panèka ampon èsapora dhusana sareng Allah. Moghâ-moghâ manfaat. Nèka bânnè pèra' kaangghuy sampèyan malolo, kaangghuy kaulâ jhughân. Saya tidak pernah merasa orang yang paling pinter di antara sampèyan, bhunten. Kaulâ bânnè orèng sè palèng moljâ di antara panjhennengngan, bhunten. Mon kaulâ aromasa palèng moljâ di attassa sampèyan, maka kaulâ dhusa rajâ. Mon kaulâ aromasa lebbi pènter bân sampèyan, maka kaulâ dhusa rajâ. Maka kaulâ ghu'-lagghu' bhâkal ètono, maka kaulâ ghu'-lagghu' bhâkal èsèksa, baik neng barzakh maupun neng akhèrat. Artinya, neng è alam dhunnya panèka kebersamaan antarana imam bân makmum nèka kebersamaan. Sobung makmum, sobung imam. Mon tadâ' imam, ta' kèra bâdâ makmum. Mon tadâ' makmum, ta' kèra bâdâ imam. Lah nèka nyamana padâ. Padâ. Dhâddhi, sobung sè jhung attasan, tadâ' kaulâ, tadâ' sampèyan panèka sami. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan samèya paradu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân sampèyan, semoga samèya parnyo'onan-parnyo'onan, dzikir-dzikir, shalawat-shalawat panèka paradu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânjhârânna dâpa'a dâ' ka beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.